Rufka! Rufka! Yim na ya. Na gafara ti ʒini maa. Alaafee kam n boya maa a mana yiya yo to yɛlimaŋli ni boya maa din muɣisi ma ka n yɛn zaŋ yɛla dini chaɣ n boya maa di sani lee nyɛla din muɣisi ma A bi mi bɛ o to shee n-yɛla to mi ni yɛla a nyɛ damba yaa m-bɔri ni n yɛla kpaŋmaŋmaŋ pam ka a wum ti damba o ni zaŋ a zali shɛli polo dama ni zaŋ a ti o ŋɔ maa m bi bɔri ni a dihi ma vi. A mi bo chɛ ka ni nya damba ka di ŋmani bɛ wums o shɛm maa, ka damba gba kpaɣa ka di ŋmani n-wums a. A mi bo kpaŋmaŋmaŋa o ku yi zal a shɛli ka a dol li, di dihi ma vi. Hmm? Amaa ni yɛr a maa, bɛ yɛn ni yi zaŋ o bihi yi tibili n-kpe ŋɔ Naawuni zuɣu, ka a yi ti yɛli dahin shɛli ni a lan je damba, ka yi na be nyɛvili ni shɛligi a tibili taɣi, ka a ŋubi. M bi ti lan kani naŋgbafa ni dɔni tiŋ ka gbaai ba. To. Yɛlimaŋli ba a ka n suhu, ka chɛ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man daa pun bɔri li mi hal ka a ti zaŋ ma ti damba maa. Di zuɣu man suhu gbaai damba pam dahin shɛli kam ka n suhu mi yɛn yi damba ni ka n zaɣisi o. M maŋmaŋa mi damba ni di wahala shɛli ti ti dini ŋɔ. Di zuɣu a ni ku zaŋ ma zali shɛli maa ni ka n ko n-zali hal ka mali ka wara. Rufuka, m bo n-fɔŋ a, a chɛ ka n suhu ka di labina nti dɔni bɔm. Yɛn suhi di labina nti dɔni bɔm. Di zuɣu a ni gbubi shɛm maa, gbubi ka di kpɛm a waya bɛ o, Naawuni ni sɔŋ. Amaa yi daa ni yaa wumma zuɣu n bɔra biraʒia ka yi niŋ sinchaba niŋ di puuni dini mali ma tibu n yɛri mali ma vaabu. Wai mama ba. Damba. Eh, wai ma. Wai damba. Eh. Kpe ka be? Eh, kpe. Ma n chaŋla eh, kawura puu maa ni. Lala. Ka pukpari so ŋun baɣi ti maa. Man chaŋ nimaani nti n kuhi o a yɛla, ka o yɛma ni lihi n chana kaman kana ka di ti nyɛla shinkaafa pua, ka ŋun puu n-lee bala? Ma ti puu m-bala maa. Ti puu m-bala. Eh, a yirabu yɛn niŋ gbaai dee naɣibila la kɔhi. Yi naɣibila yirabu yɛn niŋ gbaai o kɔhi. To n daa ku gbaai o kɔhi, Naawuni kpe ka n daa zaŋ kana ti niŋ. Eh, to di zuɣu ti puu m-bala maa. Oi, Allahu Akbar. Ma biɛni, a nyɛ yuuni ŋɔ, Eh. Naawuni ŋun dee nyɛla nagaŋa ti niŋgbuna nim maa. Nyini maŋmaŋ ku yuli shinkaafa maa ni ti duhi shɛm. Nyini maŋmaŋ ku yuli li. Wa, Allahu Akbar. To ŋɔ ka ti bɔra. Oi, damba ŋun ŋuna ninsal yi mali o tatiba o suhu maarimi. Damba tatiba ŋɔ ka ti ku bɔri maa. Ehe, to a mi binshɛɣu. Eh. N bɔrimi ni yuuni ŋɔ ti shitɔri dibayi la. Eh? Eh. Ti diɛli shinkaafa ŋɔ maa ka yɛn zaŋ pali di zaa sa. Allahu Akbar. Naan Oi, Oi, damba oi, wai duhuma. Lala. Dun bindirigu ŋɔ. Insha Oi, Allah. shɛli mi nyɛ bindirigu ŋɔ Lala. puuni. Oi, bismillah. Oi. Mbawla. Dama. Na, na, dimashi, na, yiŋ maa be wala, na, paɣaba maa be wala, bihi maa, na, na, di gbihiya bɔ, to, to, di paɣi. To, di Naawuni beni, di niŋ pɔhim. To a mi di ma ŋɔ mala gba bɛ tiŋ na. To a dundoŋ ŋɔ bo gaŋa ka n kuli yɛri maa m bi gbihira m bi gbihira don daba kpaŋ maa yɛn di deei tiŋkpaŋ gbaari kpaŋ ŋɔ maa ti ka sipɛɛ paai ti pahila ti di ti malibu ti ni dɔɣi bi shɛba. Don di tiŋkaa ka ti naba ŋɔ maa gba ka ti kuli ha tooi chaŋ shee a malila bi kpiɔŋ ka nina fa a kuli ha tooi nya shee bi kpiɔŋ hali timsim kpiɔŋ shee a nya a mi a deei a malila bi kpiɔŋ. To ka di kuli niŋ ma bo gari zuŋɔ daba ayi ka yɛn yɛ deei m mirina nti n to a shaawara ka ka n noli ni noli nyaɣisim di to dundɔŋ yɛltɔɣa yaa di bi to n ni mirina ya fu. To yaa mi deei ti dapali ni kpe yɔɣu ŋɔ maa a tooi gbahi o lahibali bee don din niŋ ka a gbaari pam ŋɔ ti yi bɔhiri o yɛla dama o galiga hali man lahi tooi ŋubiri bini ni yɛri ŋɔ ka a mi a dii a gbaari o lahibali biɛla biɛla bee. Bawla. Tɔ naa. A bɔhaya, a ma ni wum. Tɔ. Yɛlimaŋli ka a yɛli ŋɔ maa. Tɔ. N dapali maa, o ni be luɣ shɛli polo maa, Naawuni yu ma pam. Ka ŋun ka Naawuni yu, mani ka Naawuni yu. Allahu Akbar. Wumma. Domin Dagbaŋ bi ŋahira bi ŋahili. Tɔ. Naa nya ka so ti yɛli ni o zali buni, ŋun zali sala, ŋuni n-zali buni. To, Naawuni mi yuya o ni be luɣ shɛli polo maa, ninvuɣ maŋli nuu ni ka o chaŋ ti kpe. Ɛɛn, o mi ni be ninvuɣ maŋ so nuu ni maa min o lahibaya, di lahibaya kpaari taba. Sɔŋ, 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 n-daa sɔŋ kukoli ŋɔ suhupiɛlli kanna, so ka so ti gbaai. Ti puha To. yɛli yuuri taba. Aba. Hal o ni be so sani maa, lala nir maa o nini ni tɔɣ o shɛm, achiika, hal ka o ti gbaag o bipuɣimbila n-zaŋ ti o ni o niŋ o paɣa. Naa sani ka n yi ŋɔ maa na, to n chaŋ ti n deei n kpaɣis o biɛlifu o maashi ti tali. To nyini mi m-be dundɔŋ ŋɔ ni n-diri wahala. To m mi bi bɔri ka Dagbaŋ pam yɛtɔɣa ti diya ni wahala tam biɛɣu ka kpam. Kpam, lala n-nyɛ li. M bɔri ni a dila a wahala ŋɔ maa ka nyɛ kpam doo. N luɣisi o yaa ni o yɛri biɛɣu kam ni o mi damba ni be shɛli. Zuŋɔ o mi damba ni be shɛli n mi o yɛtɔɣa puuni. O yɛli ma ni damba be Tamale. Ni o ni be so nuu ni maa n-tɛha dama la n-nyɛ o ka o gbaali o bipuɣiŋga dee n-ti o. Ni o yi o bili wula. Zuŋɔ a mi ni be dundɔŋ ŋɔ ni diri wahala shɛli ŋɔ maa, di bi tu ka a deei a di wahala ka di ti bahi yoli. Don nyini n-diri wahala, damba mi nyɛla o ko. A dɔɣimbu la dundɔŋ ŋɔ ni, a dɔɣimbu ta. Zuŋɔ a ni tooi ʒiya ka a bia ŋɔ bɛn je deei anfaani dundɔŋ ŋɔ ni, ka damba yɛ yi sambani polo n-kuna nti lahi n-di di anfaani di gbihira. Di gbira yiɣisi zani, yiɣisi zani. Ni yɛra ŋɔ maa, a yi bɔri ni a baŋ boli daa shɛli nyin bɔhim dibiga. Tɔ, napaa, man zaŋ ti a, dinzuɣu di gbihira, yiɣisi zani, man yɛri maa n-chani. Neendoo! Suɣuri! Yimiya na. Chima ka bindirigu yɛtɔɣa kaman tɔɣisira. Nimmohi paagi a kpee ŋ-ŋɔ ka nyin ti bɔhiri ma mi bindirigu yɛtɔɣa m-baɣa m-be bindirigu ni. N ni boli ya maa ni alaafee ka m boli yi niriba ayi maa na. A nya yi baaba ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli. Biɛɣu kam o yi ku dam biɛla n-yɛri ma ni ŋun bi n ku zaŋ m mini ya ʒili n-yɛri ti ni ŋun bi mi damba ni be luɣ shɛli polo ʒi damba shee maa, a baaba mi damba shee. O yɛn ni damba be Tamale yoma yoma ŋɔ. Kula Tamale. Ni hal o ni chaŋ ti be ninvuɣ so sani maa ni ninvuɣ timsili n-nyɛ o. Ka lala nir maa tom ti o paɣa ni o zaŋ o kuna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puli ni. N ni boli ya maa, ka shɛli zuɣu ka m boli ya maa, a baaba niŋsim puuni. O niŋsim wuhirimi ti ni o ni do o do shɛli ŋɔ maa, o yi wali n-kani, Dambani ti yɛn nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn di ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa ni. To di zuɣu bɛ mi yɛliya, ya ŋɔ kpamba maa yɛliya ni ŋun ti mali paɣa mini bia ka a baaba ka naagi, lala nir maa n-yɛn ʒini gbana maa zuɣu. Di zuɣu ka n yɛn yɛl a ni a niŋ nimmɔhi n-kpaŋ a m-baŋ viɛnyɛliŋga n-nyɛ paɣa na yomyoma. O ti yɛn yi o biɛhigu maa shee kpɛna ka a mali paɣa ni bia. N ni bɔri li shɛm m-bala. Maa yɛli ma, n gba kpahimla, n kpahim m ba maa la. To di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, nyɛ maŋmaŋ ŋun lee be nayili dundɔŋ ni diri wahala, ka damba ŋun ma be ya. To ni bɔri ni a yɛli shɛm m-bala. Ka damba ŋun ma lee bela ya polo, ka m ma diri wahala shɛli o ni diri ŋɔ. Bee pa lala, ka nyaɣisim maa ti paai ka di bi chula ma m ma ni m ma, ka chula damba. Bee man daa di o ma maa nyɛvili, ka o samli ti yɛn yo ma. Kai! Maa tintini nyɛla ni chɛ ka a suhu paligi. Lala paligu maa di sɔŋ o na nti shini gbaai zuɣu m-beni ka a fibili ma bee ka laa. Zaŋ a jɛrilim chɛ ma, chɛ ma, zaŋ a jɛrilim chɛ ma, din galim gamda ŋɔ, chɛmiya, A niŋ chɛmiya. a ti be n sani nyaaŋa. Ma, ma ka a ti shinkaafa maa. Chɛ ma, zaŋ a jɛrilim chɛ ma, din galim gamda ŋɔ, biŋkɔbigu ŋɔ. Ŋɔ maa nyɛ pihinahi ni yini ka ŋɔ maa mi nyɛ dɛn pishi ni ayɔbu. Dɛn a ʒiya maa ni ʒi shɛli maa na taariba m-bala maa dɛn di nyɛla dɛn. Daani di maa wula yibu kpiɣili na. Dɛn toroko bihi maa zaŋdi li na. Ka din be dee German body shitɔɣu maa dimaani maa wula mari gba di nyɛla. Ti bɔri ni kpɛ maa na ka ti lee kpuɣi maa dini maa. To di yɛn yɛla shɛm yaa nyɛbu ya because di ŋmanila sa beni. Ti su kom ka kana n tiɛn kana n tiɛha. A tiɛn kana ti naari zaa. Na je to. Eh ko ko o te. Alhaji Champɔŋ. Naam. A be lahabaya bɔni. Alhaji Shah yɛliya. Dabankpamba n-yɛliya ni ŋun ka tayi bi zani, a gba ka zani mi ni. Laa n-nyɛ li. Alhaji Lukman o azichi maa lan labina. Di lan mali yahiga din daa pun kpe shɛm. Din ka n yɛn ka a ti di m pii ma la saawara. Alhaji Baani, a mi ni ʒi kpe n-tɛhi di tɛhi m mali ma asiba zaa ka n ʒi ka a ti kpɛna maa. A nyɛ n zo so ŋun yi tiŋkpaŋ na ti be o kɔbili maa. To, n zo maa mila daa bilimi hal ka ka zaŋ buɣisi. Kulila tiŋkpan bia maa. Tiŋkpan bia maa. Yuma n-ti a nyin bi kpahinda. Ti ni kul loori ti loorinima maa ka di zaa kpa nyɔŋ polo. Ti ku yɛn ʒila yiŋ ŋɔ ka n zo maa chaŋ ti kɔhi bɛ bindira maa zaa ka ʒi luɣili maa kuna ka ti ni loori maa na be nyɔŋ polo. N zuɣu ti yɛn niŋ kam n-yihi lala tiŋkpan bia maa Alhaji Lukman kɔbili ni. Di tuya ni ti niŋ li. Aisha. Ka bindiri bɔɣi. Labio. Ah, ka nola fa, simi nola. Doo maa ŋuna zaŋ o mi zali ya yuŋ ka ti zaŋ niŋ yuŋ bindira. Wala, wala. Hajj, abi zipiligu maa di ŋmanila di yila di ko ka chɛ a nɛma maa. A yɛ nɛma ŋɔ yaa din zipiligu beni. To amaa ni pili zipili shɛli ŋɔ maa, ti ni daa chaŋ Maka yuun shɛli la, ka m mini Maka naa daa laɣim tab zɔri, ka o daa zaŋ zipiligu ŋɔ maa ti ma. N yi ti niŋ suhupiɛlli dahin shɛli ka m pili zipiligu ŋɔ maa. To din chaɣ m pili li maa, dama zuŋɔ nyɛla suhupiɛlli dabisili. Ayeyo, ka chɛ biɛhigu maa ni daa niŋ mɛma maa, din daa ni chaɣ n-tam zipiligu maa yɛla maa. Woi, ka chɛ, woi, zipiligu maa bi diɛma, di mali ka buuli pam. Ohi, damba baraaba. Dama de n ʒi 100 million n yɛra de bari old Ghana cedis maa 100 million n tiɛha kabila n de ban be nyɔŋ polo maa m mali nyɔhi maa ni n ti kana ni man ʒi kpalan tusa yina 2000 bucks to di zuɣu lahabali shɛli din kuli lan beni m-bala na maa ni n kpaŋ maŋ ni zaŋ chaŋ kaman dabaanu saa ni ka n kpaŋ maŋ ka laa bee kawani maa kana. To gbubi liɣiri maa ku gbubi liɣiri maa ti yɛn niŋ shɛm yaa pii n laa liɣiri ŋɔ maa n di kawan shɛli bini bɔri maa a ni yɛli ka guui din kpalim maa ti niŋ ma bahi kani nyɛ ŋuna nini taɣa zama damba a mini ni kaman mini a sunsuuni yɛda bɛni pam yɛn niŋ a yɛda pam di zuɣu a lan kɔhi nyɛ liɣiri maa nyɛ n pii n da nɛma a gba bo hali moto gba a ni tooi damba n niŋ yɛda a gba yo ayi wai a nya yɛtɔɣa shɛli n bɛni binshɛɣu a ni kuli n tima ŋɔ maa di kɔŋko kurum di chɛmi kam bi mi ni yɛn yɛli shɛm yan pili tima dee paɣa so ŋɔ maa di chɛmi kaman ka n ni kaman ka n yɛn ku maŋ taai binshɛɣu kam zaa di bi deei di bi muɣisiri ma di zuɣu a ni yɛli shɛli ŋɔ ŋuna n tiɛha di gba saha na kanna di saha na kanna wai ayi Ni jɔ so kom maa. To so Yɛn biɛni, saɣisira. so biɛni, so biɛni. Ko so na yɛnsi bɛ dinni. Biɛni. Insha Allah. To n pa. Ama ma pam. La. Asa. O Aisha ba. O damba kpaŋdi o maŋa. Wai wai wai. O ku tumla tuma maa ni bɔrili shɛm. Shɛba bɛni a zaŋ ba niŋ a tuma ni a ku nyɛri ni neesim. Amaa damba maa ŋun ni yiɣi zani a tuma ni. Ya damba ŋun ni yiɣi zani a tuma ni. Naawuni zuɣu a ni nyɛ suhudoo. O kpaŋ o maŋ pam, o kpaŋ o maŋa ka a sahi ka o kpaŋ o maŋa. Lala ka ti bɔra. Naam ba baɣa, bɔ n-lee tahi na yiŋɔ zuŋɔ? Alaafee ka a kpɛma na lala? Iin, ba baɣa, alaafee ka pa alaafee. Dini n-nyɛ dini? Shitɔrila, Alhaji Lukmanu shitɔrila yɛtɔɣa. Man daa kana kpe ka a ti tum tuma, di zaa yoli Alhaji Lukmanu deeg o shitɔri ka o daanziki maa lan to m-puhi n-gari o ni daa pun be shɛm. Di zaa mi bi yi shɛli bidib so ni daa kana ka a yɛlim o yɛtɔɣa la o kɔbili ni. M mi deei lahibali ni Alhaji Lukmanu loodi o kawana atakulɛta pali ni o zaŋ chaŋ Ankara nti kɔhi. N wumya ni o kɔhiya ka kpɛhi liɣiri maa nuu ni m-maani shini ni o kuna Dagbaŋ. Dinzuɣu ka n kana ni a ti tum tuma. O yɛn kpela 207 o, Benz bus, Yutong bus hali alepile ka a tum tuma ka lala kuri bini shɛli o yɛn kpɛ maa ka di lu o n-chɛ so ka vuhiri kam ni ka a ti nya o ka bi baŋ o ni nyɛ so. Dinzuɣu din tahi ma na. Alhaji Jampong. Naam ba baɣa. Bia maa o kpɛhima nini pam ka deei ma vi. Man baɣa ni a tawaniya. N ni ʒini tum tuma ka tuma maa zani soli, ka lala bia maa ka n ti tum tuma ka bia maa chɛ ka tuma maa zani soli. Alhaji Jampong, yɛn chɛm ka dunia zaa baŋ ni tim ya tim diri shiri kani di yuli naan ku beni. Yɛn ŋum o mi kaman ni yɛn ŋub buɣim ŋɔ shɛm. Sokam yi ti nya o ka o bilan baŋ. Alhaji Jampong, bia maa, ya bia maa Alhaji Jampong, o naɣim maa, o ni kpe ti darigi m-bala Alhaji Jampong, kuli maa, o naɣim maa. Alhaji, zuŋɔ ka a bari ni ti ku maa boo? Ŋuna. To, tuma maa gbaai mi maa. Baa mina tinim bi zaŋ ti di alikauli diɛmda. Ba di zuɣu ka n zaŋ na ti ti ya. To. Alhaji, ka a lahi ka n ti ti? Wa, to a bɔhi bɔhigu. To, man pun yɛliya, yi soli ka o yi n-kani maa na. O mi ni be shɛm maa, o deei o zimsi pam. O chani yuŋ. Di yi bi chani yuŋ maa, kaman yi ti tibɔ nim zuɣu, n yɛrila ŋmɛ kafanim ŋɔ maa zuɣu. Dinzuɣu lala loori pala din yina ka booli U-turn bus zaɣ jijihi di zaɣ jia di malila balibu shɛm din nyɛ zaɣ jia ka chɛ din mi pa di zuɣu la to din pa zuɣu maa ka o kpɛ maa zaɣ ʒiɛ n nyɛli so mi yɛn nyu chochi maa sunsuuni maa sinsaɣiŋ maa ni ni ʒiya maa kamani kuriga ayi ni pirigili zaŋ chaŋ kuriga ata n tooi taɣiba nimaani. Ka chɛ ni yɛya yi ni puya tuun shɛli maa n-tɛha yi nya ninvuɣ so ŋun tɔɣ o man yɛya soli ka o yi n-kuni maa ni ka 120 bee 150 Kpi na yɛn nya. E wumya? To amaa alikauli ŋuni ku nyɛ alikauli maa, amaa man ka a paai, man ka a paaya ni n niŋ. Dinzuɣu ma ni ku yɛli ŋɔ maa, tuma maa yi tum, n tɛha, ɛɛ, ka man yɛn yɛli ya, yimaŋmaŋ so n-yɛn paligi. Yi wumya bee o? Iin, Alhaji, ti wumya. Na domo tie gbari mi wula. Na ku nyɛ nama nyɛma zaha ŋmani. To, di naa maa sani. Ka chɛ. Wala. Wala. Wula. Wa. A chaŋ na ya. Na yi ka kuyina kpɛna na. O, ni kpɛn ti nyɔ m-baɣiri cheela kom. Ŋun niŋgbuna maa di di soochibu kanna, di kpaŋsirimi don ti yiɣisi zani ti ni di zuɣu yubiɛɣu. Don wula ka ti gbaai? Wula ti nya shɛm, kpami ka yiŋɔ jaanfo maa o ti mu zaani soli. Ti ni ku niŋ shɛm bala maa. Tiri darigi. Ti kpɛm yɛltɔɣa ni di bukaata maa. Di soli ka chɛ gɔgaliŋ kanna. Palo ma m-bɔŋɔ bee palo ma ba bɛ bɔŋɔ. Lahabaya saha m-bala nimsi ka o yɛn karim maa. Tɔha nyɛ paɣa ŋɔ maa m-bɔri o nimsi pam. A mi o ni gbuligi gbuligi bɔbisi maa shɛm. Dasiba m ma bihi, Simli TV ni mali lahibali shɛŋa m-bɔŋɔ. Ŋun yɛn karili tin ya n-nyɛ Ahmed Neena. Tiŋgbani zuɣulana n-yɛrila Professor Atta Mills yina ti yɛli ni bɛ bee n-che ninti Maaluchi bia kam ŋun yɛn yina ti saɣim yuuni ŋɔ piibupiibu shɛli ti ni yɛn niŋ ŋɔ. O laɣimla lahibali sabiriba Castel n-di ba lala alizama ŋɔ. O daalizama maa puuni o lahi yɛliya ni bɛ kula liɣiri din yiɣisi million tuhi kɔbiga n-ti linjimanima ni bɛ lihi ka yuuni ŋɔ piibupiibu maa niŋ ka a biɛɣu ni a kpali ka di puuni. Lahabali din pahiri ayi ni U-turn baasi n-yi Ankara ŋɔ kuni Dagbaŋ ka nyɛ Gimo Tochima mini Toobo dom sunsuuni. Lahabali wuhiya ni ban be loori maa puuni zaaha nyɛla ban kɔŋ bɛ nyɛviya gbaai yihila ninvuɣ yino ko. Lala ninvuɣ yino maa gbaai Armed robbers n-yi o zuɣu kari dolo ni bɛ ku o. Pirinla o gbubi baaji ka di wuhiri ni laɣikara be di puuni. Kamina, kamina, n ŋme o luhi, n ŋme o luhi. Oba, oba. Mambila n-nyɛ o. Kai! O ŋɔ guurila. Baba. Hello. Damba. Damba. Eh, male. Eh, ya ya. Ka wa ka yɛri ka ba bela mi simni maa. Damba. Ya ŋɔ ya. Ya kuna ya. Kulina. Eh. Niŋgbuna maa ni bɛ shɛm maa ni tuya na kuna ni zahandi zahin shɛŋa maa di bi niŋdi ba nyaɣisim n o kulina ka pali na a ni ti di guli nyaangi saɣim amaa yɛn kuna yaa ni daa yɛla yɛltɔɣa shɛli la n tiim li yaa. Baba ŋumya ni kuna. Eh, jaka wum. Eh, no man kono so da bu'lana. Eh. Akwai bo kande. Nkla zo da fewa. Kaisi mo bu'um ka chon nyuai. Blessing na bia don don, blessing na bia don don, blessing na bia don don, blessing na ba ni na go. نعم لنا. بسنا با دون دون، بسنا بيا دون دون، بسنا با ni na go، بسنا بيا دون دون، بسنا با ni na go. Bia don don, بسنا با ni na go، بسنا بيا دون دون، بسنا با ni na go. O kpaŋ maa, yi pa ma ni. Kani. Bɛ lɔn ni bɛ di o nyɛvili. O mi nyɛvili pala din yira. Mama ya. Oh, Zara. Aminu kana yili ŋɔ hali ni zuɣu baaji ŋɔ maa a bi de a bi niŋli larigi ai hali ka a gba ti yɛn pahi ka a nyaɣari baaji. Yaa n bɛ di puuni, alikawli n bɛ di puuni. Oh, alikawli mi ŋuna shee palibu. Lala n nyɛli. Alikawli din zaaha nyɛ palibu. Kpɛŋɔ maa ŋuna ya de loori maa lubu maa ŋmarigibu n bala. Din mi ŋuna din yɛla bali Naawuni yiko ni. Ku niŋmi anzansi nyɛvuli kurigu la nya. Ni zuɣu ku te a bi yiri di nyaanga ka ti ku kuhili biɛlim ka nyaɣi ka vuli baaji mali. Kai, ni yi Dagbaŋ kana tɔbu dɔŋ n zuŋɔ yuma ni chana wei ni bala n di wahala pam n na ʒin nyɛ so ni gbubi liɣiri ŋɔ maa ti tibu biɛhigu mi mii ma pam pa biɛla ka ti nyɛ Dagbaŋ bia ŋɔ maa ni gbubi liɣiri ŋɔ maa yɛlimaŋli n di bi yu n yɛn tum tuun shɛli ŋɔ maa to amaa n ku tooi chɛ liɣiri maa Naawuni gafara ni kpuɣi liɣiri maa n ku tooi chɛli. Ndaji. Kampion maa bɛ. Zomo zomi Naawuni zomi kpaŋlana ho zomo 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 ye ka baŋ mi naa kan kpaala kpaŋlana ma bihi andunia puuni si naa kan kpaala kpaŋlana ma bihi andunia puuni naa kan kpaala Naawuni ma bihi andunia ni ye. Alwayo ti na be di puuni pala kpanyan chɛli yɛlibu dama anduniya biɛhagu nyɛla dabaala ka sali yɛli ni o kpɛ di boodini ka ginda di pala shiri puni zuɣu naɣila munaafinchi mini gulima to bi chɛ ka n yɛli lala m ma bihi luɣumiya tibili wum yɛla duniya ni. Zomo zomo zomi Naawuni zomi kpaŋlana ho zomo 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 ye ka baŋ mi naa kan paala kpaŋlana ma bihi andunia puuni naa kan paala Naawuni ma bihi andunia ni ye. A zɔri Naawuni a ku ku so ye a zɔri Naawuni a yu niriba dama yurili nyɛla din viɛla ŋun bi zɔri wuni ŋun bɔri ni ku o kpee ye naa kan kpaala kpɛŋlana ma bihi andunia puuni naa kan paala Naawuni ma bihi andunia ni ye a zɔri Naawuni a ku fa so ye a zɔri Naawuni a ku zu nira dama tayusu nyɛla din be ŋun bi zɔri wuni ŋun bɔri ni o zu o kpee ye naa kan paala kpɛŋlana ma bihi andunia puuni naa kan paala Naawuni ma bihi andunia ni ye. Zɔri wula ka a kpuɣi baaji maa chaŋ? To, masa, yɛlimaŋli n di wahala ariziki zuɣu pam. N yila Dagbaŋ kana ti be kpe maa n diri wahala. M bi nya liɣiri ka n woli n kam ni nya liɣiri m bi nya liɣiri. Yɛlimaŋli ka faagi a nyɛvili maa bahi ma ka ti baŋ ni ariziki ka a gbubi maa. To di zuɣu ka n zaŋ li chaŋ. N ni kpuɣili ŋmaligi chaŋ ka wum yila maa ka di niŋ ma nambɔɣu pam. To ka di niŋ ma nambɔɣu ni nandahima ka n labisi liɣiri maa na yɛn ti zaŋ ti a. Yɛlimaŋli daadam ka a yaan tira. Di nyɛ yaa n wuhi yaa n bi nya amaa di zaaha Naawuni bi ti ma. To a nya a ni niŋ shɛm maa liɣiri ŋɔ maa m bi su li amaa ni bini m-bala maa ka n ʒiri li gɔri maa. To di zuɣu n yɛn paai la alikauli man dee yi chaŋ ka o ti ti ma la ashiiri di puuni. A ni kuli faagi nyɛvili shɛli baŋ ŋɔ maa kɔŋko kurim n nyɛla ŋun yɛn paai alikauli n yahi dintaba. Alhaji gafara. To. Alhaji. De. N gba lahabali. N gba lahabali. N'o be tobodom yiŋa kpɛm sani ka bi tibiri o. Di zuɣu Alhaji di lan niŋ yɛtɔɣa di niŋ zinjiri ka o yiɣisi m-pumpɔŋ pumpɔŋ n-kari o naba. Dɔn ŋɔ be kpɛm ŋɔ sani ŋɔ wula ka nira yɛn niŋ baŋ bɛ ti lan liri o nimaani yaha. Di zuɣu di saha dim faliŋ. N da bi zaɣisiri chandi ŋɔ. To amaa ni na be hal shɛli ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, n ku tooi kuhi kpali. Naawuni ku tooi wuɣi n napɔŋ. Yɛla maa nyaɣinyaɣi ma mi. Alaji be kala ka n yɛli ma. Why? An nyɛ din nyɛ shɛm yaa. Ni n chaŋ nimaani n bukaata pam ni saɣim di zuɣu n deei sɔhimi. To di pa taali n ŋɔya chɛla chɛ ka a dapali maa chaŋ. N yɛlila Rufka chɛ ka o kari o naba. Rufka be shikuru. A nyɛ din tahi yɛli maa ni ka a ti gam ma shɛm. Oi, a mi yaa, tib suɣilo, a mi ni n ka ni boori tuuri so pahila n-nyɛ li. Nyini n-ku nyɛ n nimbila, n yi kpɛrila n suŋ gom ni bi woligiri m mini so. Di zuɣu n ni ku kani ka a beni, Naawuni zuɣu a ni tooi mali ti ma. Di zuɣu jaande mali ti ma. Kpaŋ maŋ chaŋ ti booi shee ti ma. N suhir a mi, tib suɣilo, niŋm a nia, niŋm a nia. To di pa taali ni kari o naba, amaa ni yɛn kari o naba maa, pa a zuɣu ka yɛn kari o naba. A gbaari yɛtɔɣa maa bee o, man ni kari o naba. Di zuɣu m ma m-bi lee di saha ni kari o naba. A bahi biɛrili, a bi lan yɛrila, Wa jɛla, jɛla kudura. Zom Naawuni zuɣu nyɛ ha ka la ka bɛ di a fiila ka a yɛri ŋɔ ma gala ba. A zom ŋɔ n yɛli yi tuo binkɔbiri ŋɔ di tu ni koli napaɣ o napɔɣu. Gafara. Eh, mba. Madam ba. Wai. Wani tira. Amaraba. Amaraba. Na na tamasim na na wai gafara ga shukur nima. Shukur sosai. Na na. Ai wula asiba ŋɔ yɔɣɔ. Eh. Oh. Asiba ŋɔ ka ti bahi maa mi ti final year m-bɔŋɔ. Eh, ya maɣali ya maɣali ya maɣali. Oi. Ka n baa ka damba baa n na bi paana ka bɔhiri damba yɛla. A bɔhi wɔɣirili yɛla. Di yɔɣu ka n na ku yi n kana ti maani napɔɣu ŋɔ ka a kpɛri na maa. Damba daa bi chaŋ soli. Ka amlɔbanima ka bɛ ti gu ba soli n-tiɛhi ban daa be loori maa ni, bɛ daa ku ba zaa. Subhanallah! Oi! Ka ŋmɛ damba marafa ka ŋun tooi zaŋ li zo n-tiligi. M ba, ka tiŋ kani ka o be bee? Ai! O be tiŋ maa ni, n daa deei lahibali ni o be dee Toborom ni kpeen so Toborom mini dee Tochima sunsuuni maa ni kpeen so sani ka o be ka bɛ tibiri o. Ka n chaŋ ti yɛli Alhaji Lukumanu din niŋ ka damba ŋun tooi na mali nyɛvili ŋɔ maa, karim o naba nti zaŋ o na ka di zaŋ o chaŋ ashibiti ni nti tib o. Ka Alhaji Lukumanu ŋun diri ka nyuri ŋɔ yɛli ma ni dee di be ka ŋun ka saha din ni tooi chaŋ o tuma yaɣaya, o bia mi bela shikuru bumbo ti niŋ bo. Di zuɣu ŋun ni nyɛ shɛm maa ni na kpa yili ti la ni ŋun baŋ li pa ŋun gbira. Di zuɣu ni o nyɛ shɛm maa ni man karim o naba. Lala, o ŋuni n-su malimali nyini n-su tom bee ka lala? Tɔri pa taali. O ni yi chani soli maa ka ŋun ka o yi ʒiri binyɛhiri na ti tiri a. To man yɛl o yaa, di pa taali. Damba nyɛla bidibbil so ŋun kpaŋdi o maŋ pam. Di zuɣu yaa, man ni kari o naba, amaa ka nyin alahiʒili lukumaani zuɣu ka yɛn kari. Di zuɣu din niŋ ka a kana ŋɔ maa, n di yɛn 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 mali deei napɔɣu ŋɔ naai, ka a ma kpɛna ka n yɛl o, ka lee dii m mali shili n-chaŋ. To di mi niŋ ka a kana ŋɔ maa ŋuna, nyini n ni chaŋ chandi maa tima. A wumya bee o? Ni di kul nyɛla tɔbɔdoo mini deei tɔchima sunsuuni maa, n dee ku paai. Oi, m baaba, di shiri tu ni n shiri kari m be damba naba. O nyɛla ninvuɣ suŋ din tu ni ninsal kari o naba. N lihirila yuun shɛli ni daa ti yi shikuru kana, ka m puuni la vooi ma la. Ŋɔya, wula ka di lee dii niŋda? Nya m puuni m puuni tima maa zaa, di zaa ka n zaŋ ti o ka o Dini n-nyɛ ni ku zaŋ shɛli na bahigu ŋɔ maa, dini ka n zaŋ ti o ka o nyu maa? Man ti mi la di wuni tira. Labimi ŋɔ ha, zinimi ŋɔ ha, zanimi ŋɔ ha. Nimmɔhi na paai ti ŋɔ ka a deei. A be m puuni. A zaa o ku yoli o ku yi shikuru na ka di kuli be lala n kuli n be lala. Binshɛɣu bɔbigu n Baba, a tamla damba yɛla Wa awumiya doo yɛla ka a teema ŋɔ dim valiŋ dim valiŋ di lan niŋ zinchili bolimi o tima bolimi o tima yaa o o tiya o ni chira pahi n suɣilo pahi n suɣilo ka damba kana pahi. Damba. Amaraba. Amaraba. Asiba shɛŋa ko ku yi shikuru kana ni o ti puhi ti zuŋ asibiri wan kana ni o ti puhi ti ka labi shikuru. Asiba maa ka ku kana n ti ku asa asa maa o puuni o puuni ka di ti ku niŋ nimmohi n tiɛha ni mali puuni ti shɛŋa zaa n yihina di bi shɛli shɛli bi ku bu ka. Kari lamina ŋun ka ti yɛn ni na puuni n-booga. Ai A ʒe a dapala. O suhu n saɣim dapala o biɛli o biɛli ŋuni n teegi ŋuni n teegi man suhu ni kuli fiŋya man bi lan teei o mini o ma zaa bi teei chɛla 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 na na Nyima nyima to nyim kpa kenya to namba kom na kom na lɛbigi ma ai o ŋuma ŋuma ku ŋu ko zaŋ kom na ka a doya. Ba to nya lafiya ma nan gafara. La. Ai damba ma ŋuna ni ta. Do no gom ko bi bangira. Ba ni cha nya bi sha. Damba to damba nya shal kam da ne ne. To damba po yon ya. Oi. Wo. Ma banjira. Banjira. Jam jam. Damba. Tiŋkpaŋ ka o yina o n kana ti be Alhaji Lukuman ya. Alhaji Lukuman doro daa yi so ka ti zaa tiɛha ni Alhaji Lukuman bahiri m ma. A bɔhi maa man ʒiya ŋɔ. N zuɣu ni kuli yi muhili n ti Alhaji Lukuman ka o nyii ka vooi kom. Ai. Ka di di niŋ o baanjira ka di naai ŋɔ maa o ku chaŋ baanjira maa kana. Ai di bi ŋmani Alhaji Lukuman n di doya kpiri maa. N baaba ni ku damdi baanjira maa pun maa maa di bi ŋmani kaman dee tiri biɛla. O kpaŋdi o maŋ pam ka a saha ka n zo maa kpaŋdi o maŋ. Di zuɣu ba ni chaŋ ti mali n zuɣu ŋɔ ka labina ti mali shili n kari o naba. Ai ŋuni n tiri a yaa yɛn naɣisila saha maa. Ai ba n be n naɣisi fiksi n nyɛli di yɛla bi to ni gba a labina pumpɔŋɔ. Toma ka a yuuni di n valiŋ. A wumya bɛ o. Tɔŋ. Nachimbila dim suhuli a wum Dagbanli? Dim suhuli i ya ŋɔ yuli? Toobodon. Toobodon. Nachimbila dim suhuli so be ya ŋɔ maa n-tibiri tibiri sabinli. Ŋun yihiri marafa kɔɣa maa bee? To din tooi niŋ ka di nyɛla ŋuna. Di nyɛ ŋuna o yum be nyaɣa ŋɔ Dagban n-nyɛ o ba. Ka ti chaŋ bee? Naawuni ni niŋ a barika niŋ a. Hello. Hello, Baba. Eh, ka bamba. Wula n de n gbubi a baaba phone maa. O damba, a nyɛla ba dahali. Birashi dɔɣa tu dabisili. To, a ku kooli ŋɔ maa na, tingbani n virigi. Di di tɛhila soli zaa ti yɛn niŋ shɛm nya ka a yiɣisi nini pɔbbu n leebu. Hali a ni nyɛla yɛligu damba n sheena tingbani ŋɔ nini pɔbbu n leebu nyin kpaŋ maa maa ka a deei ka a yiɣisina. N ni yɛli ni tingbani virigi maa a ba kani. O na ku do duu ka ti mali o sɔɣi. To a mi yi kani sɔɣu maa ku tooi sɔɣi don nyin nyɛ zuu. To amaa din naɣ be n-nyɛ gogaligi pam nyɛla a mini a ba alikauli. A ba daa yɛla ni a yi ti sheena tiŋgbani ŋɔ ni, nyin chɛ ka a duulan be tooni ka a be nyaaŋa. A paɣiba ka n yɛli. A yi bi chɛ ka paɣ maa be tooni, a ka tibigi n sani. Bɛn zaŋ a tuzo bee ʒiri kpaŋ maa ka chɛ a. Gafara. Ŋun bala garima oi wula tira Oi, n be dam pam. Oi, amaraba. N gonya, an tiri. Na. Oi, ni ti zuɣu suŋ. Oi, ma yila sukuu paana n ti bɔhi a yɛla n baaba sani. Ka o yɛma ni yi daa chaŋla soli ni ka loori ni ka yi ti kunna ni ka loori maa luhiya Techima yɔɣu maa puuni. Ni ka sokam kom o nyɛvili ni n tɛhi ni a kɔŋko m-pali ni a mi gba deei dansi pam. Tɔ! Ni bi wum a damli, a mi bi kuɣili ba ni bi wum yɛtɔɣ shɛli. So ka o yɛma ni n kamna nini polo ti nya ya, ka n yiɣisi kana nimaani. Man paamla Techima nti gbaai bɔhigu m-bɔhi ma hal ka n nyee ti nyo. Man ti bɔhila nachimbili so gba o taami bahi n zuɣu ni ŋun bi wumdi Dagbaŋ ni. Ŋun taai bahi a zuɣu? Ka n kana bibili so nti ka n ti bɔhi ya bi ya ŋɔ yuli, ka o yɛma ni n toog o, dama yɛtɔɣa din ŋun ŋuna, Naawuni n-yuma maa. N ni paai kuli chaŋ Ankara nti kɔhi ti nɛma naai ka kpe Yutɔn baasi jihi maa, ka ŋɔ zaŋ kuli kanna ti kuli yiɣi tochima biɛlifu ti wumla tooni tahi maa ni kum pain! Ka loori maa di laana, n-di laana, n-di laana, Naawuni zaŋ ti birigi yiŋ maa ni wurima sahi. Di saha ka man yina ka ʒiya n-guhiri di pasinjanima maa ni bɛ yina. So ti bi yirina. Man kuli ʒimi tooi gu marafa. Please! Afa, kaman ŋmaligi yuli ka di nyɛla niriba ayi n-kuli buɣi marafa kara n-kanna loori maa gbuni. Ka n daa pii tim bɛ mɔɣu maa ni n-daa ŋma ka bɛ doli ma li hali nti ŋme n-gbali. A bi nya. Ka ŋme n-kpi. Nabira ku kuma n-nyaɣi ka fusura yi n zuɣu ni maa ni n daa dee n kpama n kana dee tiŋkpaŋ ŋɔ maa. Nabi, to a fuso ŋɔ mi tibiri maa yɛ mali o kpaŋ o maŋ pam. Tibiri maa wuhimi. Wuni tira a kandi maa na gba di ŋmanila m bani bɔla. Bɛ yɛli kuli kɔli ma yaa dee ti tiŋkpaŋ maa ni dee n wali ma n kani. Wuni tira m birim mi zaa. To di zuɣu m bɔri ŋun niŋ ŋun tibiri ma maa. N gbali maa dina bi nya alaafee zaa. N bɔri ni o kpɛna ka n chɛbisi o yaa. Ka ti deei ka ti kuli. Ma a wuli ma o mali alaafee boo? O mali alaafee o yɛn ni yi ka ni man puhi maa viɛnyɛla ti o. Ma gba zaa ni yi ka ni man puhi maa ti o. Oi, baba. Do jɛnli. Na n so wa. Na. Aunty. Na. Eh, o popo alaafee kala zaa. Eh, a nyɛ alaafee hali ka di paɣasara kana kaara. Bala ŋun ma maa ŋuna de. Ni bɛ so sani tambali tumdi o tuma maa. O yi kpɛrila n dapali m-bɔŋɔ maa. Yɛli maa na niŋ laya maa ka bɛ yɛli ma ni bɛ yɛl o ni o kom na ŋuna maa ti bɔhi bɔhi ni di pa shɛli wɔ n-nyɛ ma ka o shiri kana ti bɔn shee shiri nya ŋɔ maa. Baawo dee. Naa soli. Naa. Gafara. Baawo dee di niŋ ma nyaɣisim pam. A ni kpe ŋɔ maa na dee n di yɛn suhimi. Pumpɔŋ pumpɔŋ ka bɛ yuli kuli kooli ma ni n woli ma ni daa yɛla n woli ma maa tiŋkpaŋ maa nɔŋ kani. Kuli o biɛrimi. Wei biɛri ŋuna wei biɛri ŋuna ka di tam pam gba wei biɛri ka di kpɛma. To di zuɣu din niŋ shɛm maa ti ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛla ni suha ka di deei n labi yiŋ maa domi mani n nyɛ o zuu ni kani bugi tooi so. Di zuɣu n tiɛha ka ni ku bɔri ni n suha ka a niŋ yɛda ya ka n deei ka n paai yiŋ maa ni ti nya din yɛn deei din yɛn niŋ shɛm. A mi di na bi kahigi zaa. Din ka gbali ŋɔ maa zɔri zɔri shɛli din zɔri ŋɔ maa n na paɣiri li mi bɛ ti yɛri nyɔɣu ŋɔ ni kaman na yi yɛn n paɣi n lihi ka a bahi kahigi na ka yɛtɔɣ shɛli din ti kana ŋɔ maa ka ni tooi deei ni tooi n pirim a na bi kahigi zuɣu yɛli ni a kpalim maa o di ku tooi niŋ tɔ di pa taali ni baha ka a lee kuli din mi bɛ nyami a kpaŋ a maŋ pam birichini n-nyɛ a ninvuɣ suma nuu ni ka a yina ninvuɣ suma n-wumsa domi din daa ku niŋ ka bɛ zaŋ a zaŋ kana kpe ka a ku gbubi a daadiila shɛli a ni ku nyaɣi gom a gbihiri a mini li. N zoya n daa ti kpuɣi shɛli chaŋ la. Ee, dina. N ka a lan labisiri na. Tɔ, din wuhiri ni di birichini n-nyɛ a laɣiri n-ku palli maa ka di mi nyɛ amaana n-zaŋ ti a. A mi ni gbubi alikauli shɛli ŋɔ maa n ku ti ba mi yoli. Binshɛɣu m-be n-deeg a. Isimiya gafara gafara. Alikauli maa na bi saɣi ni a zaŋ li gbani Isima. Ami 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 gafariya. Dinzuɣu n di bi zaɣisi ka n nya bia pahi a zuɣu ka yi chaŋ. Tɔ! Bihi maa mi. Din ŋuna n-ku deei n-ku niŋ a yɛtɔɣa gbaliŋ. Je n-nyɛ soli, je n-kpuɣimiya. Aji yadda paana na batallahi na aji ka yi ma be waya to oi batallahi in ta yira wum de Eh, wuya ka dale ka. Aji biya tra ku yan karma nti de ti ke to chima ti ku ni yagla de to chima ma bi ka to lor ma de de toni gbɛli tali a fa ka di kuli zaŋ ti vili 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 la hali n ti zaŋ ti lu yilim puuni din lu ti yiŋ maa puuni maa a fa kaman yina ka guuri n tab maa yɛbi yina ka n tab maa bi bɛni bi bi yirina a shɛba bi kpinkpimi ma Subhanallah. Alhaji man ti nyɛbu ka ŋmɛ marafa kai Alhaji man ŋmali yuli ka di nyɛla angro pɛsi bibayi ka ku gbubi marafa kara n guuri kana ti loori maa gbuni ka n piina ni baaji ni piina ni baaji maa ashee bi baŋ ni liɣiri ka n dee ka mali zɔri maa ka bi dee dun kundi zuɣu n kuli karima lala hali mɔɣu maa ni lala hali n ti ŋmɛ n gbali Alhaji abi wai n ŋmɛ n gbali ka ŋmɛ n kpi kpɛ ŋɔ ka n chaŋ ti lu ka fo so daa nyɛma mɔri maa ni n kpɛ ma n daa zaŋ ma yi bi tiŋkpansi maa ni bi dee yindi booni dee toobu dom Naam. Kpɛm daa ti n tabi ma nimaani oi ayi kpɛm maa daa tumda o daa tibiri mi hali ti yɛn ni bɔn bala Bon fa. vari ka o daa kuli ŋahi n zaŋ pa kpɛ ŋɔ maa n gbali ŋɔ maa mini kpɛ ŋɔ ŋɔ n yihili ka kukoli maa doli Masha Allah. Ya, nimaani ka n daa nyɛ n daa nyɛ faako nimaani aji man daa kuli gbihimi ka baaji maa bɛni di zuɣu din naɣ biɛni nyɛla de ni bɛ nimaani maa sɔɣu maa ka bi sa n kooli na ti tiŋkpaŋ maa yɛli maa n niŋ wali maa maa n'o kani Oi, na wali man kani. Niŋ wali man kani to ka ku ʒɛ n kuli n kpaŋ n napɔŋ ni pɔbi ni neebu di zuɣu n doro maa gba diri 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 na bi dee n saɣi yiŋ kundina kaman kuli zaya ni kaman n wali maa ni kari ŋɔ di pa mani nyɛ n biɛni a bi yɛli maa kuni n dede to di kuli kulisima maa di zuɣu ala liɣiri maa n bɔŋɔ ti a liɣiri maa ŋuna hali daa kuli gbihira liɣiri maa bela Woi. Ka buya pa nyaa niŋgbuna maa. Bɔŋɔ ŋuna ti so ama dina bi naa zaa dina bi naa zaa. Tamba. Alhaji. Ka len le bala karta galisi shɛm. Alhaji 120 million old Ghana cedis n bala. Million kobo ni pishi yi ti laɣiri maa mali maa. N tiɛha ti kpa ti kawande kpalim tusa ayi maa ni kɔhi ka di liɣiri shɛm bala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Woi, Damba a kpaŋ ama pam, a kpaŋ ama. N ŋɔ yaa Damba, dem liɣiri maa yaa, timma di puuni n ku yihi 20 million, n yɛra million pishi. Ah, Alhaji bin ŋmara noli. Naam. Ka liɣiri maa na kpa pumpɔŋ ni ʒiya. Damba, liɣiri ŋɔ din na bi kpa, ka nyin yɛli ni a o man kani maa. Ka deei liɣiri maa di ku mali kuli. Ah! Alhaji yɛma ka yɛli maa. Ka liɣiri din ti na bi kpa, ka bi lee kpa. To, Alhaji yɛma ka yɛli maa, din kpani na ku ʒi tam shɛli ŋɔ nyɛla n paɣa ŋɔ na kpa. Rufka. Domi bin kɔɣili ba maa, bɛ yɛli ma ni miri ka n kpe tiŋ maa ni ka pa ni n zaŋla paɣa n dee n kpe tiŋ maa ni na. Domi Alhaji m mani nyɛ m ba maa zuu. To di zuɣu zuu mi ku tooi n dee n bɛni la ka ka paɣa. To ni che ka bɛ yɛli ma ni n kpena ti tiŋkpaŋ maa, man kpaŋ m maŋ ka n dee ka n kpena ni dee ni paɣa. To di zuɣu Alhaji din kuli bɛni Rufka yi bɛni nyɛ n dee n boli ma ka o yina ka ti baŋ ti nyɛ n dee n gbaai shɛm. Din ŋmanila dee n ŋɔ waya n be duu bee o. Damba. A nyɛ Rufka yaa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Rufka yaa pa yaɣa. N di yuya, n di yuunda a ninvuɣ suŋ pam, ka yuunda a biɛhigu ka di ŋmani ninkura ŋun-wumsa, ka a ti tɔɣisi jɛrilim shɛli a ni tɔɣisi ŋɔ. Iin, man tɔɣisi shɛm maa, Naawuni zuɣu biŋkɔbili n-ka a yɛli maa. Dama a ni ti yɛli li n-dii gbuɣili bahi na gbanjɛhi shɛm maa, bɛ bi yɛri yɛtɔɣa la. N yɛn bɔhimi dim suɣilo, nyɛ maŋmaŋ ni ku yuuni Rufka maa, a saɣi dirili m-bala? Kaman di lahi tu ni n yɛl a ŋɔ maa, bɛ kufu nya ka di tu ni a mali hankali pam. A ni yuuni Rufka maa, a ni tooi gbib o? Naawuni zuɣu di tu ni kaman so n-di yɛn yɛli yɛltɔɣa ŋ-ŋɔ ka a di yɛl o ni o di bi tu ni o buɣisi yɛlli. M bɔri ni m baŋsi a yaa. N yidamba, a ni shiri ku ʒiya ŋɔ maa n-di wahala n-dɔɣi a bia, ma paɣa ka a bɔri maa, maa yɛn dɔɣila bihi. Ka a shiri ku dɔɣi bia maa n-ku arizichi niŋ o ni ka o chaŋ halli ni university nti naai university ŋɔ. A ni saɣi ni a kul gbaag o n-zaŋ o ti tiŋkpan nira, ka o zaŋ o kuli ti be mɔɣu ni. Hei damba, chaŋ n-yɛl a ka di kpe a di boli yi tab yoli. Di tu ni a yuli a yɛn yɛli yɛtɔɣa ka a yuli di gbinni ka naan yɛli. Bɛ bi niŋdi la. Bɛ shiri ku n-yɛli ni kaman a beni tooni ka ku lan tooi niŋ hankali ka ka yɛm. Di zuɣu damba, ti chɛ ka n yɛl a maa ka di niŋ alahiʒibisi. Chɛ ka m baŋsi a yaa, a nya nyam mini Rufka yaa, yi ŋmanila tiŋgbani mini sagbana. Yi tiŋgbani ni zuɣusaa, yi be katiŋ pam ni taba. Di zuɣu miri ka a zahindi o zahindi. Di pa binkɔbigu zuɣu, di di pa mani yaa nyini di ʒini a baŋ. Chima, a ʒiya, a ʒiya fami mi ba Naawuni zuɣu, zobe Naawuni, a ʒiya yɛli alaji, a ʒi niŋ ma la n ku tooi n kpɛ ti tiŋkpaŋ maa, bini lama pam, zom Naawuni a ʒiya tɔɣisi ti ma Naawuni zuɣu, zobe Naawuni. Damba. Ka raɣila nyin ʒi tɛhibaŋ shee yaa yɛli, Ka raɣila alahiʒi ŋun yi di bi yɛla, nyin di bi mi ni a baŋ. Lihim bia maa ni za za shɛli, n ku di wahala n-dani puli n-dɔɣi bia ka o yiɣisina nti tooi be university. Ka a ni ʒiya ŋɔ tatibo ti tooi kana ti bɔra ni n zaŋ bia maa ti a ka a zaŋ o kuli tiŋkpaŋa ka o ti ku bukaata bo tiŋkpaŋ maa ni. A ni di yɛn yɛli ma lala maa gba, di di tu ni kaman dee dabiɛm mali a ni shaawara shɛli a ni yɛn mali ma maa. Di zuɣu lihimi a yɛtɔɣa maa puuni viɛnyɛla. Taɣim fiila, di yi nyɛla paɣa ka a bɔri hali, ti ni nya paɣa n-zaŋ ti a, amaa ka ni Rufka ŋuna. Rufka ŋun niŋ katiŋ ka chɛ a.